Lo nguNomabhelu, intozana eyayineminyaka eli-12, wayemhle kakhulu, nolusu lwakhe olubhelu, enoncumo oluhle, amehlo agqamgqam neenwele ezimnyama ezinde. UNomabhelu wayehlala nomakhulu wakhe kwakunye notatomkhulu wakhe. Abazali bakhe babhubha kwingozi yemoto. UNomabhelu wayeneminyaka emi-5 ngoko. Ukhuliswa ngumakhulu notatomkhulu wakhe, eyintozana eyonwabileyo, kwakungekho kwanto ayethi xa eyicela angayifumani. Kaloku wayeqhuba kakuhle esikolweni, ootitshala neetitshalakazi babemxabisile. Wayehleli nje onwabile ngoba kaloku emveni kokuba kubhubhe abazali bakhe, ubomi zange bumtshintshele. Umakhulu wakhe notatomkhulu wakhe babeqinisekisa ukuba uBhelukazi usoloko onwebe. Ngenye imini kwavele kwabakho isaqhwithi somoya esinamandla, kulapho ubomi bukaNomabhelu baqala batshintsha.